Yes, comrades, Malawians, good morning. Ena muli bwanji? Comrades, pepani. Ndalandira mauthenga ambiri kuti ayi, Comrade Wala, pa YouTube simukuoneka, munasiya kuyankhula. Ayi, comrades, Malawians, don't worry. Kuyamba lero uli Monday ndiziyankhula zokhuzana ndi dziko lathu, zofoka za boma lathu, komanso kulithandizira boma limene lili kaganizidwe kachidwe ka zinthu, chifukwa chomwe muyenera kudziwa, Malawi, nchokuti ili ndi dziko lathu. This is our home, is our country. Akamati we are Malawians, dziko ndi lathu, palibe amene angatiopseze and no one is above the law. Malamulo a dziko onse ndi athu. Ndiye ngati pali wina wake mwina upanga ndale kapena ali ndi udindo kuboma kapena tinampasa vote ndi mtsogoleri wa dziko kapena mtsogoleri wa dzikoyo anampasa ntchito wina wake kukhala minister, tizimuzuzulabe ngati akulakwisa. Tikamapasana maudindo kapena maudindo akamapasidwa kapena Malawi tikamavotera anthu kwayika pa mipando, timafuna azigwira ntchito yabwino, sikuti kapena akhala pa mpando azipanga silence anthu kapenanso azizunza anthu, ayi. Aliyense amene anatenga udindo wokhuzana ndi vote ameneyo, ndekuti ifeyo ndiye ovota, afe ndiye mabwana. So mabwana, ngati tikuona kuti ntchito imene tinampasa munthu uja sikuyenda bwino, ifeyo amene tinavota afe tili ndi mphamvu zomuuza chilungamo munthu amene uja kapena kumchosapo pa mpando wa usogoleri. That is after 5 years. That's what we call democracy. So kumalawi kunoko tinadana ndi one party state of government. Ulamuliro wa dictatorship tinatha nawo ku Malawi. Ulamuliro wa chipani chimodzi tinatha nawo ku Malawi 1994. Panopa tili mu democracy, aliyense amayikapo nzeru zake kuti boma liyende bwino, ka ku opposition, ka ku ruling parties, kumene kujaliyesa ndi ufulu. Kumangokhala kuti basi dziko lilonse lina kukhala ndi mtsogoleri, koma aliyense ku Malawi ali ndi ufulu kuzuzula kapena kuwongolera boma limene limakhala lilipo. Ndiye panopa kumalawi kunoko kukhala ngati pang'ono pang'ono democracy yathu ikubwerera mbuyo, sikuyenda amene timaganiza. Democracy yathu since 1994 kuzafika lero limene kunena zoona, akuluakulu, democracy yathu sikuoneka kuti ikupita chitsogolo, inasokonekera. Angokhala mawu chabe a democracy, but the actual democracy imene inakhalira si imene zikuyendera, because in democracy chilichonse chimayenda mwansangamsanga, palibe kuchedwa pa democracy, kwasiyana ndi one party state of government or leadership. Democracy is a fast track development imene timayembekeza munthu azichangamuka, because democracy imapereka nthawi kuti munthu umakhala mboma kapena chipani chimakhala mboma 5 years. Ngati sichikupanga bwino, after 5 years timachichosamo, ngati mene zakhala zikupangidwira kuyamba 1994 kuzafika leroli. Munalowa mchipanimu, tinachosa MCP 1994, kunabwera UDF, inalamulirapo ndithu 5 years. Amuluzi yoyamba analamulira, yachiwiri analamulira, anapasidwa vote. Mwina nthawi imeneyo khangati zimayendako bwino. So democracy imakhala ndi mulingo wake wa 5 years. Ndiye panopa ndinene chonchi, kumalawi kunoko kuyamba 1994 kuzafika leroli, ine democracy yakusintha boma, we are very good at it. Tapanga bwino kwambiri pakasinthidwe ka boma. 5 years inaliyonse, ah, Amalawi aliyense amajijirika, makampeni machana, timasintha boma kapena usogolo wa ziko. Koma chimene chikusowa m'democracy mwathu ndi ma policies. Ndale zathu timapanga zopanda ma policies. That's the only challenge. Monga panopa tikati tifunse boma la DPP, kodi ndi ma policy anji amene ikugwiritsa ntchito kuti Amalawi tizasatira, tizazuzulirapo? You find that DPP does not have any policy yomwe munthu wamba angapange interpret kapena kuyisatira. Chimodzimodzi boma la MCP lachoka, linalephera kuyendetsa bwino dzikoli, linalibe ma policies. So boma lathu likumayenda lopanda ma policies. Akuluakulu, fellow comrades, Malawians, patriots, you cannot run a good government without sounding policies. Ma policies aja ndi amene timasatira. So ngati boma lilibe ma policies, ndikungoyendera mwamwayi basi, ngati kuti imene zikupangira panopa, kaya misinje ya mabridge akokoloka, misinje yazaza, kapena chakudya ena alibe, what are the policies to look into that issue? Chilichonse chomwe boma, any government plan imakhala backed by a policy. Kodi boma la DPP lili ndi mapolicy omwe Amalawi tikhoza kuwasatira zinthu zikalakwika, anthu akamagona ndi njala? What policy is there that government should take? Misinje ikamakokoloka mziko, what policy is there yomwe tikhoza kuonapo kuti mabridge athu asamakokoloke nthawi ya mvula? The plan iliyonse ya boma is backed by a policy. Chene mwene akuziwa Malawi, kodi kumalawi kunoko tinawo mapolicy? Chimozimozi ma district councils, ma district councils, ma town councils, city councils akamayenda bwino amayendera ma bylaws. Kodi mmakanselo mwathumu ma bylaws makhansala akumapanga ntchito ya makhansala akumagwira bwanji popanda ma bylaws? Sikuwa zomwe zimachitika ku Blantyre kapena zomwe zimachitika ku Dedza kapena zomwe zimachitika ku Nsanje si chimozimozi kuwapangidwa kuno ku Mzimba, ayi. Zimasiyana ndi mmene ilili nyengo ndi nthawi ndi environment imene ilikoyo kumeneko. That's why anzathu amayiko akunja amayenda bwino chifukwa cha zimene zizi. Amakhala ndi malamulo a ziko, koma pa district pamakhala ma bylaws omwe amakhala formulated, amapangidwa ndi makhansala. Kodi makhansala athuwa, macouncils umu, akugwira ntchito anji? Ali ndi ma bylaws? Kodi ma bylaws amene ungati aliko, who is enforcing them, kuti bylaw imene iyi ikaphwanyidwa chilango chake chimakhala chotani? Chifukwa mukapanga ma bylaws kapena mukakhala ndi ma policy mziko, malamulo a ziko, the constitution, constitution imakhalapo, koma mumakhalanso ma policy within the constitution to interpret the constitution. Ma policies amathandiza kupanganso interpret and safeguard the integrity of the republic constitution, omwe ndi supreme laws of the land. So ma policies amene amakhala pa ground every day, dziko, boma limayendera ma policies. So Amalawi, ngati zimene zisimukuziona, that's why kumbuyo konse kuyamba 1994 kuzafika leroli takhala tikuvota mwachimbulimbuli. Umphawi wathu siukutha ku Malawi chifukwa maboma wawa alibe ma policies. Even pa campaign, pamene tikamapanga campaign, campaign yatha ija, very little party, very, I can see no party campaigned using a policy. Amalawi samaziwa policy kuti ndi chani pakuyendesa boma. Sitingapite chisogolo Amalawi popanda policy ya boma. Nchifukwa chake anthu akabandira maboma samamangidwa, chifukwa kulibe ma policy, kulibe ma bylaws ma councils kapena kuboma kapena ku Capitol Hill. Ma policy kulibe, kumangokhala zinthu zongolemba basi, director of police and chakuti chakuti, koma ntchito yeniyeni yoyendesa ma policy aboma kulibe ku Malawi. So boma lathu likuyenda mwachimbulimbuli. So ikakhala kuti boma lathu likuyenda ndi ma policy abwino, bwezi kumalawi kunoko panopa tikukhala misewu yathu mvula ikagwa sibwezi ikukokoloka, ayi. Kukakhala kuli ma bylaws, bwezi makanselo athu awa, misika, chilichonse bwezi chili m'malo, sibwezi zinyalala zingoponya sawawa, komanso sibwezi anthu angotenga ndalama za ukanselo kumangoseweresa mzizo zopanda pacha, because kulibe ma policies. So ma policy amafunika kwambiri. Pali zinthu ziwiri zomwe zimayendesa bwino boma, ma policies ndi ma bylaws. Ma bylaws amakhala ma councils, pamene ma policies amakhala kuma ministries ku Capitol Hill, pamene constitution imachita cover china chilichonse, the supreme lands, I mean, supreme laws of the land. So comrades, Malawians, ena mkamazuzula boma mumangozuzula chimbulimbuli, kapena ena mkamaunikira boma kuti boma ena kuyenda chonchi mumangoyankhula chimbulimbuli, koma choona chenicheni chokuti boma limayendera ma policies. Kodi DPP ili ndi ma policy? What are the policies that DPP is having today? Ndikakufunsana Malawi, ndi ma policy anji amene mkuona kuti boma la DPP likuyendesera dzikoli? Ndi ma bylaws a mtundu wanji omwe mkuona kanselo yanuyo ikuyendesera? Because kupanda ma policy awa kwayendesa bwino, kupanda ma bylaws not formulated well by the councillors, boma silingayende. Oti tapereka misonkho chotani, We can't go forward. So Malawi, zimene zimayenda kumaziona, even azungu amene afuna tithandize ku Malawi kuno amabwera, amaona mapolicy aboma amene alili, ndi pamene munthu umalenda chithandizo. Ndiye kusowa kwa forex uku, kusowa kwa zina zake zofunikira kwambiri kuchoka kumayiko akunja, is because maboma athuwa, ka boma la DPP, ndikuti mapolicy abwino ilibe yakenesedwe kachuma. Chifukwa boma mukhoza kulizuzula bwino kapena kuliongolera bwino mukaona mapolicy amene ikuyendesera. Olobwera kuno tithandiza aja, azungu amabwera kusatira mapolicy aja. When we are going to have good policies, anthu ambiri amabwera. Even ma investors amaona mapolicy a investment. Kodi kumalawi kuku, what are the policies that can make somebody to invest in their country, in our country or in their country? Azungu aja obwera chaachifuna ma investors, ma investors aja amabwera, amaona mapolicy aboma limene lilipolo. What are the policies of Malawi government kuti tikapange invest? What are the policies of Malawi government kuti tikathandizire kukoza mabridge nthawi ya mvula kuti asamakokoloke? So boma loyenda kopanda mapolicies a Malawi, anzanga, ndikuuzeni, silimapita chitsogolo. Chitsanzo chabwino ndi kuno ku Malawi. Maboma athu ambuyo monsemu takhala tikuyendesa maboma, kusankha, kusintha usogoleri, koma policy, we don't know how to make policies or to formulate policies, good policies omwe tikhoza kumasatira kuti boma lathu lipite chitsogolo. Mapolicy a boma akakhala kuti ali bwinobwino, ndalama ya boma simabedwa, njala simakhala mu mziko, zitukuko zimakhala ponseponse. Mumacouncils mukakhala ma bylaws, ndalama sizimangopita osazisatira bwinobwino, ziyenda kusalidwa ndalama zija. Olo mafumu amene maboma ena, mafumu amangokatapako ndalama kuboma zopanda pache kapena kumakasangalala. Kukakhala ma bylaws abwino kuma councils, ndalama imakhala safeguarded, imatetezedwa ndalama. Koma kupanda zimenezizi, a Malawi, forget about Malawi kupita chitsogolo. So leroli, comrades, ndimene tikukunikirani anzanga amene timazuzula boma, teni tizifunsa boma ali kodi policy yawo nja mtundu wanji imene boma akuyendesa? A DPP atiyalire mapolicy awo. Kodi mapolicy amene akuyendera iwowo ndi amtundu wanji, kaa kuchitetezo, kaa kundalama, kaa kuulimi, kaa kuchipatala? What are the policies that government is following or implementing? Ali ndi mapolicy? Maunduna athuwa ali ndi mapolicy? Because without policy you cannot develop. Within the policy mmakhala zinthu zambiri zomwe zimateteza chuma chathu, zomwe zimateteza ntchito yathu, zomwe zimatetezanso maufulu athu ngati Amalawi. So comrades, izizi zomwe muti tikamazuzula boma, tiziona boma limene o tikamasankha boma, tikamasintha boma, tiziona ma policies. Kodi chipani chimene chikupanga kampeni ichi chikukamba chili ndi mapolicy a mtundu wanji omwe chakagwiritse ntchito chikalowa boma? Tisamangozuzula boma, kungozuzula zuzula, zinthu zikalephereka ayi. Teni tione chiyambi chakuzuzula kwathu kwa boma. Kodi boma tikulizuzulali lili ndi mapolicy? Ngati boma limene lilibe mapolicy, 2030 lichotse ndipo likepo boma ochipani olosogololi omwe ungazatiuze bwino kuti za mapolicy yake abwino. Kuzuzula bwino boma ndikuziwa mapolicy a boma omwe likwende lilipolo, omwe ligwiritsa ntchito. Kodi pakali pano DPP ili mapolicy? Amalawi, fufuzani. DPP ili mapolicy oyendesera dziko lathu limene zilili panopa? Good morning.